Por ultimo, tabatin rumornan ku tin e liderazgo di mep ta den kontienda. Mester sa algu di esaki? Bo sa, laga mi bisa bisa bo loke mi a bisa tur hende. No tin rumor. Ta dos individuo riba e pais aki ku ta gusta hasi nan mes pa spektakel a kuminsá papia koski i lamentablemente tin hende ku a kere nan. Mi a wòrdu eligí komo lider di mep dos aña pasá den un kongreso. Mi a asumí e liderazgo di nobo e ora ei i mi a komprometé mi mes di ta hiba e partido aki den e siguiente elekshon. Nos siguiente kongreso pa liderazgo ta aki dos aña. E ora nos ta bai wak si mi ta bai bolbe postulá mi mes òf no, òf si tin otro hende ta bai postulá su mes. Na e momento aki den partido mep no tin niun diskushon riba liderazgo di e partido. Niun diskushon whatsoever. Claro, nos tin diferente lider den nos partido y esey ta semper mi meta, crea lidernan, pasobra ami no ta ey pa semper tampoco. Ta yega un momento cu mi tambe ke haci algo otro y laga e partido den man di otronan, mas hoben cu mi, mas animo, cara nobo, sanger nobo. Ke men esey ta semper mi meta. Ke men cu bo ta weita mas hende ta profila nan mes como lider den mep, esey ta mi meta. Esey ta eigenlijk locual cu pa mi ta importante. Mi no hacié solamente den mep, ma hacié tur caminda cu mi a traha. No ta ami so ta profilá, mi ta zòrg pa mas hende profilá, pasobra mi sa ku un dia mi ta bai i un otro hende mester keda einan. Esei ta e forma responsabel di aktua. Des den mep no tin niun diskushon riba liderazgo di partido. Nos ta den e dianan aki riba e aspekto di trahamentu di lista, semper esei ta bin ku un poko tenshon i mi sa tambe ku hende ta gusta spekulá riba nan, pero den partido mep no tin kiebro, no tin rabiamentu, no tin diskushon. Nos sa ku nos ta e partido mas grandi, nos sa ku nos lo ta viktorioso dia seis di desèmber i nos sa ku e union ta nos forsa. Pues otro siman djaweps mi ta invitá bo pa e ora mi ta laga bo sa ainda na sede di mep ora nos lansa e nòmber di tur e kandidatonan i e numbernan di e lista viktorioso, anto e ora lo bo haya sa presis ken ta number dos, ken ta number tres, ken ta bintinuebe, ken ta dieskuatro, asta diestres. Pero pa ora kinan riba liderazgo di mep no, no tin niun diskushon. Danki. Danki.